Bafethu, sokumele siyazi into yoba kungavela uMntungwa, umbulazi, umzilikazi kaMashobane. Phethe i-explosive ngezandla, uzoqhushumbisa nje qha yena. Each and every time e-appeara uzothetha i-explosive ezintsha. And asizophinda nayo into akayithethe kuMadlanga Commission. Sizothetha i-explosive akafika wasidubula ngazo xa kefika apha ku-ad hoc committee. Thetha ngeqanda le-country mna. Into ehleka ingathi ayifuni, into ethetha ingathi iyanyanzelwa. UGeneral Dumisani Khumalo. Mamelani, ufikile ke. Xa kefika wanomcimbi akafuna ukuwulungisa, wathi kulaa nto, le nto emane ithetheka apho uba i-political killings task team zisebenza ngobundlobongela, ayikho loo nto. Akho nanye i-team kwiSouth Africa yonke iphelele esebenza ngokuzikhandla njenge-political killings task team. Mamelani, waqhubeka wathini? Wathi nje leyo ba kumanye kuba bangene njani emnyango, bangene phi, benzani ba, that's another story for another day. But nje ukuzikhandla nokuba professional, ayikho i-team egqitha i-political killings task team. Buzana lo xesha kuhleli ibani emva kwakhe? Kuhleli untate uKhumalo lo wayeke wafika phaa kuMadlanga Commission, wasipha i-picture nge-political killings task team. Yi-commander ye-political killings task team le. Indoda yafike yasixelela into yoba bona abakaze nakayi-one bathunywa uphuthu. Bangalithuma ke bona uphuthu, kodwa bona bakaze bathunywa uphuthu. Asikho apho. Fikile uGeneral Dumisani Khumalo. Xa kefika wafika wasibuyisela kwi-6 zikaDisemba 2024, mhla kuyo-raidwa kwaCat Matlala, kuyobanjwa uKatiso Molefe. Hey, mamelani, wathi masiqalele ngale kaCat Matlala. Wathi uba ngaba babengazange bafake i-political killings task team kula operation, babengazulenza ixesha, because uCat Matlala ugadwe ngabantu basuka kwi-special task force. Wathi and not because of only that uba bagadwe ngabantu basuka kwi-special task force, but because bane-connection kuma-senior officials. Wakhipha amagama athi about 90% ye-senior officials apha eRhawutini esiphoyiseni bakwi-payroll, basebenzisana nama-drug cartels. Sibuyeni kuKatiso Molefe. Wathi akho operation ayeke yaba nzima wajongana nayo, bajongana nayo egqitha i-operation yokubandwa kukaKatiso Molefe, and uba ngaba babengazange ba-involve i-political killings task team, babengazulenza ixesha. Ngathi mna, kanti ithini nale nto? Wathi nje babengazulenza ixesha. Phumani ke apho, sibuye sithethe ngomcimbi wezibheyili. Wazoveza amagama ke ngokuba even kwezinto ze-bails kunabantu abasebenzisana nabo abasesipoliseni abaphezulu kwizikhundla eziphezulu, abenzi ba ku-arrange ezibheyili zabo Katiso Molefe noTau Buhle. Waphambana uMaptesi, wathi ayingawume uzosixelela into yoba kunee-seniors apha. Ngobani la amagama ezi-seniors? Ngobani ezi-seniors ezi ezifike zenze zisebenzisana nento? Because leyo bantu imane nifika apha nithi kuno sidiniwe yiloo nto leyo. Sifuna ukwenza umsebenzi wethu nathi ezi-ad hoc committee. Sixeleleni uba ngobani apho. Wathi ngoGeneral Shibiri. Ndathwala izandla entloko, kanti ithini le nto kaGeneral Shibiri? Theni ngathi iyiqina nje? Wathi ngoGeneral Shibiri. Wabhoka uMalema, wathi uMalema, "Uphi lo General Shibiri? Usese-ofisini nangoku? Nihleleleni ningambophi lo General Shibiri, nimazi into obusebenzisana nemigulukudu? Because ayonto esizaninceda ngayo thina siyi-ad hoc committee, ngoba already uba ngaba nina i-evidence ephelele eqinile, lo mntu lo kumele uba usejele, use-busy, usehle senyuka kwii-offices zenu. Nihleleleni ningambophi?" Andithi nditshilo na, ndathi indoda ehleka ingathi ayifuni? Wahleka kancinci umbulazi, wathi thina ngokusebenza kwethu siqale si-investigate, sibophe after. Asiqali ngokubopha, si-investigate. But into endinganixelela yona, members of i-ad hoc committee, yinto yoba ii-investigations zethu sezikwi-advanced stage, sesiseduze nokubopha. And phofu sithetha ngendoda etshilo kwakulaa nto yela ad hoc, wathi thina even ezethu ii-members sike sabopha about 35 at a go, so ukubopha nje aba hayi into encinci. So nje already nje apha ehleli khona uGeneral Shibiri uyazazi nje into yoba hayi, into efana namapolisa nesele nejele nani isendleleni kuye. Buzani ke ngokuba ithini into yakhona. Khona apha ebuzwa khona nangoGeneral Sibiya. Ubuzwa ngubani apha? Ubuzwa nguShongwe. Uthi uShongwe, khawundixele lapha, uyindoda enjani uGeneral Khumalo? Ngabe uyamthemba na? Hayi, akakangabe nongabangabaza. Wathi hayi, ndiyamthemba yena. Yena yindoda engaqheleki, yindoda e-difficult. Hayi, kodwa yena ukumthemba ndiyamthemba, and as for ukuzinikela ngomsebenzi wakhe waseSouth Africa, awuzinikele. Ndathula, ndamamela, ndifuna ukuva le kaGeneral Sibiya. Kwathiwa uyamthemba yini uGeneral Sibiya? Wathi hayi. Kwathiwa khawusixelele malunga ne-arrest kaGeneral Sibiya, i-how far yona? Wathi i-arrest kaGeneral Sibiya yinto esiphezu kwayo, ngumcimbi nje esiphezu kwayo, si-busy ngayo nayo. Heyi, ndathula, ndaqoma, yho, ayibantu uGeneral Sibiya apho ekhona ufila njani? Mamelani ke ngokunalo mcimbi ofi obanjwa ngubani? Ubanjwa nguXola. Uxola apha uveza into yoba imani kunale case ekaNamhla waseMthatha eke imani ithetheka and nayo yake yaba involved i-political killings task team kuyo. Umephi lo mcimbi lowo? Hayi, wasibuyisela umva, wathi hayi, thina siyi-members ze-political killings task team, kutsho uGeneral Dumisani, sibhizi nge-operation yethu phaa kulaa nto la Fort Hare, since kwakhona laa nto yayinkulu nje imanyukunyezi yaseFort Hare. Babhizi ngaloo nto leyo ke. Bathe xa begqiba kuba ngaloo nto okanye besebhizi ngayo, kwamane kuthetheka ngale nto ekaNamhla, le case kaNamhla. Hayi, bathe xa beyigqiba nje le yaseFort Hare, yathi National Commissioner, hayi mani, kanti bese nijonga nale case kaNamhla omane kuthetheka ngayo apha. Hayi, baphezu kwayo vele. Bathe bebhizi bephenya, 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 hayi, bajongana ngqo ke ngokuba yonke umcimbi wacalanye uba i-suspect ngubani, i-main suspect. Kuthe kusesenjalo yabaleka i-main suspect, yabalekela ecourt, iyo-applyela i-interdict, iyobloka into yoba oGeneral Khumalo bahlukane noku-investigatana naye and bangasondeli ukuzombamba. Mamelani, kuthiwa i-judgment yathini? Wayifumana. Sithetha kwi-country apha eSouth Africa apho i-GBV ideclarwe as i-national disaster. Lo jaji leyo, xa kumane kusaliwa, xa kuthiwa i-judiciary i-captured, kuthethwa ngento ezifana nezi. Mamelani. Yaphuma into, wayifumana i-interdict yakhe empha about unyaka, into yoba i-interdict yakhona for about a year, abasondeli kule main suspect. Amapolisa ke ngoku, andiyazi uba yi-judgment enjani leyo. Abazusondela apho, baphiwa unyaka. Kuthe xa kuphela lo nyaka loyo, besiya kunyaka olandelayo, uba ke ngoku okay, ngoku sesizadila nayo loo nto leyo. Baphiwa kunyaka, iyapostpone icase yakhona to another year. During this time, this year ke ngoku apho kuthi, because it looks like kwakuthengwa ixesha, zabulawa zonke ii-witness zabo. By the time sokuthiwa hayi, ngoku sebengaqhubeka, sezatshona ii-witness zabo, zibulewe. So which really confirms into yoba eli xesha babeliphiwa eloba kupostponelwa into zonyaka, they were buying time. They bought time, they were granted time and they executed their operation. Siphila kwizwe elinjalo. Unomvalo obuza uGeneral Dumisani ngento yoba eGeneral Dumisani, khawundixelele malunga nento ye-political killings task team, into yoba nijonge into yoba iza operate until nini. Athi nayi yona, ngoba siyazi into yoba vele inobu-task team, enye i-task team ezi ziba nexesha lokuqala nexesha lokuphela, iba ne-time period. Kona izaphela as long as izapheliswa ngendlela erayithi, ingazuphelisa ubuxelegu obo bukaMinister Senzo Mchunu. Wabuya uNomvalo wamphendula same time, phendula umbuzo akangawubuzanga. Wathi uNomvalo, nabani na ozavela efuna ukudisbanda i-political killings task team ngumntu onenjongo ezingekho, oneenhloso ezingekho right, oneenjongo ezingekho right, ngumntu onama-ulterior motives, because akho namnye umntu apha eSouth Africa onengqondo ethatha kakuhle ongafuni ukubulala into ebaluleke njenge-political killings task team. Into esiyijongile thina, sijonge into yoba i-political killings task team i-expandwe instead ukuthi kuthiwe iyabulawa. As for ukubulawa kwayo, ayonto esilindele ukuyiva. Nilwe ngandlela zonke. Phofu elo xesha ningalibali ukhona uSauls lo okweke wena watsho wathi nje akawuboni umcimbi we-political killings task team, exelela uMinister Mchunu into yoba yeyimuthi nibhayiza nini. Phofu ke khonapho uSauls khona eke wangaphatheki kakuhle xa uShongwe equestiona uGeneral Dumisani ngesiZulu sasekhabo ke, phofu waba nayo into ethi ucela into yoba kuthethwe isiNgesi. Kona ukumva ndiyam-understanda, because they all need to understand into yoba kwenzeka ntoni. But now uba yena uyakwazi, because uthe xa kethetha ndathi uyabona uba ibithethwa ngomnye umntu ne I was going to understand into yoba yona iyafuna, because bonke kumele ba-understande, bazokwazi into yoba babe ne-outcome eyi-one. But because yena uSauls uke akwazi into yoba athi yeyimuthi nibhayiza ni, I don't think was the right person into yoba akhalazele isiZulu sikaShongwe. So nje that was just about it. And then the other parts nje that I can touch on, abantu abasashota abangeka-questioni ke namhlanje, kuzawuquestiona uJulius Malema, kuphinde kuquestione noSauls nabe bengeka-questioni, no Bredenbach nabo. So kushota bona ke namhlanje, but bayachayisa. I think right after one bazachayisa. This is after ke izolo seseva noba bokuyi-payday yabo, inoba bazafuna nokuyoqoshelisa nje imicimbane ethizeni. But nje ayi madoda, uMntungwa yena, hey. In terms of work, he is a person who does not like possess the necessary skills, especially at that level, to be able to lead. especially such a critical directorate where he is in charge of crime intelligence as well as the detection side of the police. In terms of credibility and integrity, Doing that assessment, he won't pass also if I'm personally doing that. He won't make it above 50.